Guys, apa kabarnya hari ini? Semoga semuanya sehat-sehat selalu ya. Hari ini kita akan unboxing mainan baru. Yuk kita unboxing sama-sama. Kira-kira bagus nggak ya mainannya? Jadi penasaran nih. Wow, ternyata bagus guys. Ini Spider-Man. Warnanya merah, biru. Jadi nggak sabar nih maininnya. Yuk kita buka dulu yuk. Wow, keren guys. Gimana menurut kalian? Suka nggak sama mainan baru kita? Kalau kalian suka, jangan lupa tekan tombol like dan tombol subscribe-nya ya, biar nggak ketinggalan video-video dari kita. Dadah!